Neibhah ka kam chong ka chong man, ymtoh ka kam wa ong i ka kam ki, lane ka chet ja ki, wa ju ong hei ktien yong i. Hynrei ka kam chong ka chong man, man ka kam wa kyntang. Man ka kam kawa kheiñ kordor i hadooh kattæ kattæ. Neitæ daw, ym hoi leh ki, ym hoi u kheiñ ki ya kani ka kam. Katwa kamtæ hapyrdi yong phi ki ar ngut, kamwa ye phi u ksoh ya kani ka burom nadooh kini ki por kiwa da lai hadooh ynne ka khyllipmat. Ngait skhem mo wa phi u ksoh u khuni phi ini i burom iwa da ksoh phi. Ha ka jooh ka por, yow man ka longyung ka longsem yong phi kawa suk wa saiñ. Mynstep mynkawi, manda yoh phi dei jait dei kynja, manda yoh phi da u kti da u kpa, yow i u saiñdur u sneiñ, u pynyoo u pynkdaw, u yah luti ha ka rukom kawa toh, ha ka rukom kawa yoosuk, ha ka rukom kawa toh sneiñ toh kro ka yung ka sem ka yong phi. Dei itæ iwa khadduh, iwa khadduh, iwa khamtam, kawa man phi ki bru kiwa tip u kheiñ kor, kiwa ye u ya mad kylliang. Ym hoi man i kiwa syndet lane kiwa sting ya ka jingmut ka jingpyrkhat ki yong i. Neibhah i man bru, ym ye u biang, em i lait, em i let, neini i tai ka juk ka jek. Hynrei ini waroh u ye ki toh, du de ya mad kylliang, du de ya sneiñ kylliang, du de ya pynyoo kylliang. Katæ toh kawa ye wanrah ya ka chongsuk ka chongsaiñ ha ka yung ka sem, kawa ye u kdoh. Katæ toh ka luti, lane utæ u kseh wa ye u teh song ya ka jingman ka yung ka sem ka yong phi. Tæ chwa u pynkut o, ym lai ya chibun, hajar donhi, neibhah nadooh ynne leh kiwa heh da klam ki chakhmat yong nga, nga u chim ini bynta u kjek. Ye u mrang lang kyrkhu kyrdoh ya phi ha ki sngi ki rta kiwa daw wan mynstep mynkawi, yow man phi kiwa chait kiwa tram, yow man phi leh kiwa im suk im saiñ ha yung ha sem yong phi, bad yow man phi leh kiwa nang tuh nang trai ha u tnat u khyndai yong phi mynstep mynkawi. Du itæ, khublei chibun, sngi chong kurim wa suk wa kmen ya phi. Ka yung ka sem dap ko da sñiawngooh ya phi ki blai yung ka syiem wa booh. Kamwa ngooh wa dem kamtæ da man, yoh phi Kynrad u chong dorbar u hiar duwan. Ka yung ka sem dap ko da sñiawngooh ya phi ki blai yung ka syiem wa booh. Kamwa ngooh wa dem kamtæ da man, yoh phi Kynrad u chong dorbar u hiar duwan. Ka ngooh synchar yoh i pynkhai, ka yutang Blai na u kñi u sai, u yeiñ kyrpad na me a Blai yei kyrkhu u theh mi ha kani ka khon kynthai. Ka ngooh synchar yoh i pynkhai, ka yutang Blai na u kñi u sai, u yeiñ kyrpad na me a Blai yei kyrkhu u theh mi ha kani ka khon kynthai. i kyrkhu yong me a Blai, yoh ka yung ka sem u roi u par. U kha kynthai, u kha chynrang, u man i dap i kdang. Ne i kyrkhu yong me a Blai, yoh ka yung ka sem u roi u par. U kha kynthai, u kha chynrang, u man i dap i kdang. Sñiaw hun sñiaw dap i ynne ka sngi, sñiaw kmen warom yeiwa da wan phi, ki lok ki jor ki khat ki man na jan na jngai. Khublei ya phi yow kyrkhu Blai. Sñiaw hun sñiaw dap i ynne ka sngi, sñiaw kmen warom yeiwa da wan phi, ki lok ki jor ki khat ki man